Okay mga idol, magtibas tag shoutout kay napay daghang wa shoutout ko sa Carmen Bohol morg account sa iyang Gini asawa. Saruna Alburuto shoutout. Salamat sa pagbisita ninyo ereng ba idol. Salamat kay idol. Ka nga pasuruyon may nang inyo idol basin pon idol makasuroy ta di idol. Magdamig makina ang time idol ug makadong may idol para napoy kinabuhi ang among pagdong di idol. Shoutout di tanan idol. Mga solid supporters ko ni Perla Adlawon Silvano from Rianaya Villar Bohol. Shoutout idol. Ling sketching yan shoutout. Sa akong agaw Elmer Pangan shoutout agaw idol. John De shoutout. Michael Banu Agliray shoutout idol. Sa akong partner vlog Elton John Clerigo shoutout idol. Richard Iko Boho shoutout idol. Asa naman ka idol? Kita panagsari idol. Anelen L Lagumbay shoutout. Yung ex Odna shoutout idol. Sa Sibilya Bohol Wendell Yano Gumapak shoutout idol. Ug sa Tibok Sibilya shoutout. Pasalamat po ko sa Tibok Sibilya Bohol shoutout tanan diha idol. Ug sa Tibok Bohol shoutout. Abang-abang sa atong tatuhan kay hapit na idol. Kung ikaw ang palarang makakuha libre gyud na siya idol. Wala gyud na siya bayad. Natay usang pahalipay idol. Nga nakita na to nga sikag share sa atong video idol. Comments nga malibre ka sa tattoo idol. Sa pa itong gihuwat dash magna. Ug sa Luzon, Visayas, Mindanao shout out. Saan ka man sa lupalop ng mundo shout out. John De shout out idol. Haile Rosalina shout out. Oktobre 4 shout out idol. Yongski Odna shout out. Ginaida Lagumbay shout out. Arjon Agor Ladaga shout out idol. Damanjo Liparto Gerald shout out. Anjon Angkog shout out idol. Edison Clerigo shout out. Ed Solo Jr. Orlando Dennis from Kandehay Bohol shout out idol. Charlie Samuya shout out. Adonis Biligas shout out. Ug sa atong star sender idol. Noloy Dulitina from Villar Bohol shout out idol. Virgelio Mulo shout out idol. Salamat sa mga bitoon idol. Ug sa Panglao Look Bohol. Tibuok Panglao Bohol. Joseph Bapilar Carisusa shout out idol. Mia Jane Beringer shout out. John Loder Badinas shout out idol. Rex Magdayo from Hagna Bohol shout out idol. Dagal Manuel Palapar shout out idol. Julito Sarahina shout out. Marbel Grupo Diaz shout out. Binog Pugoy shout out idol. Denher Tataman shout out tanan idol. Abang-abang.